Республикадағы национальный искусство школасындағы тигр хоры фольклор үмітіне қолғандар, омысың ойнерға өкіріншелер. Пустарының ұстарын тетіп, олар аймақ марағыларды аралызыздарлар. Бүл шайғыды, июняйды, Новосибирскіде ешкен марағыды, дөк бөзік шетігілерге шеткендер. Бұл нарды 15-19 октябрді Санкт-Петербургті Россиядағы шонырның Пазахырық озайрындағы шағын қықасыныларының көгілер әтіп, фестивальді тигр хоры фольклорымызы араласқан. Андар хомыс өкіретшізі Алина Туденева шиту алғаны алшырған. Марғыты басқа жонар аразында олар пустарын тұрыстық көзді бізгенер. Олғандарының базы өкіретшінің ұстарын шарғы жылар бөзік баланыр. Бұ ансамбырға ұрық ішердегі фестивальді аралызырға оға шапсық білдірген. Аймақ басқа жонар аралысқан Грузияның, Арменияның, Башқыртастан, аның Якутияның болғаныр мастер-класс берғыпс. Анда Георгий Таскараков, студент Хакасиды, Хакасиның студент Георгий Таскараков мега болсқынанда. Біз Грузияның, Арменияның хады базы орыстырдың хады сарнапс, олырдың сарынлар. Тигр хоры фольклорымызды жонар арасындағы фестивальді үкін номинацияда араласқан. Хомысын ойнап, үкінші орынға тұрысқан. Сарынар толдырып, бастағы орын алған. Нема сарнанар, екі сарын, бастағы сарын Альфред Бурнаковте чирил күглері. Пазы обработка народной песни Аржан Туденевте туғанар адылчы. И пу туғанар да албағанар гала-концерттке. Олығындық сарын табырығындық қыны қаныңар талығынар гала-концерт именно бұ сарын албығынар. Жонар арасындағы марғы дұқтыған фольклор өлмезіндегі олғанарының көңілері оға бөзік. Олар мұның дамындар аймақ марғыларға шөртұрырға бөгінігілер. Амды 2016 жылды Сочиде ертер фестивальді олар пұстарын көз берірге кемденшелер.